Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam Abdus Salam. Onorár zibá organization, Burma Rohingya Action Organization, onorá añáráre alhamdulillah beci modot goijjó, UNHCR ore letter leki leki añárar card faibólla. Te añára 15 family, 11 family card faiyí, baki sair family tái giyé goi. Sair family kiyólla tái giyé goi, añárar hono giya wajá ki yián añára no zani. Kiyólla no faidé yián añára kessú no hoó añáráre, onorá ekka zodi sowal gorí, UNHCR ottu sowal gorí añárar kessú modot gorí do. Assalamu alaikum, añára Rohingya manúic, añára 15 family card faiyí, 11 family faiyí, ar din no fai, sair family no fai. Assalamu alaikum. Añára 14 family, 15 family card faiyí. 11 family. 11 family card faiyí. Ar sair family card no fai. Ítara ekka card faibólla buli dua goríba de. Onorá ekka cesta goró. Onorá ekka cesta goríba. Añárálla zeén cesta goijjó, ítaralla cesta goró. Añárálla zeén cesta goijjó, ítaralla ekka cesta goró. Assalamu alaikum. Onorár hotá zanabar. Añár interview óiye 7 mac dóri óiye. Interview mazé 7 macor mazé añí Jommu accílam. Jommuttún abar Chennai hoóde yíanor mazé de aiccí. Chennai hoóde yíanot de aiyóre mani 14 family manúic así añára. 15 family manúic así. Ére 11 family card faiyé, añára sair family card no fai. Toi añár card ene faibar asé. Toi añár card tán mani ki? Ére Chennai madam ziba asé, Chennai madam e sáde añár card tán ola buli mani kucíc no goré. Añár card loi de mani ki furan failot. Furan fail al goille moton añár card tán aái zaibo goi, foóñsai dile betor óibo. Assalamu alaikum. Añára Rohingya 15 family. Ami to sombor daiye modot gorí card loi diye. Ami to sombor daiye modot gorí card loi diye. Añára 11 family card faiyí, sair family card no fai. Onorá añárálla ekka cesta goró. Añáráre mani ki, UNHCR cesta goille faribó de. Añára no fare, ítaralla ekka na gorí cesta goríba de. Ar añára zeén mani ki decóttu aiccí, añáráre maincé help goijjé, añárattú ehón tiañ foicá hín húza forer, 12,000 tiañ, tiañ nái ehón, keéngorí húziyum. Onorá ekkána gorí cesta goríba na. UNHCR ore hoi ar ekkána gorí cesta goríba na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Añára 15 family Rohingya manúic así, kintu 11 family faiyé, tarfore ar sair family no fa. Toi onorá age zendilla cesta goijjón añára card faibolla. Toi yá yó sair family ine onorá saile cesta gorí faribón card faibo. UNHCR ore onorá zodi UNHCR ore hon, UNHCR oboicce onorár hotá rakí oboicce dibo card. Toi inolla ki cesta goríba. Toi arekkán hotá asé de, añára Bormáttu aiccí, Bormáttu Bangladecót táikkilám, kintu añáráre dalale iyat ainné, India ainné. Kintu dalale añáráre besi félaiye, uggúa manúice añáráre beci ufahar goijjé. Ufahar goijjé, toi tarfore añárattú tiañ ín, añárattú ehón fúza forer. Toi añárattú ehón ebá ekkán gari nái, kessú nái. Toi añárattú ehón hoctho gorí há forer. Toi añára etiya ebá fúzi no fari. Toi onorá saile UNHCR ore hoi, onorá saile cesta gorí faribá. Onorálla añára ki dua goijjum, onorá añárálla dua goríba. Assalamu alaikum. Jazakumullah khair, Allah tuáñrare kúc rakók, Allah tuáñrare koumor lai hidmot goríbolla aró toufik douk.